Malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Canɛ ben kä new quarter, quarter mi jadid, rɛy runkä, the first week of 2026, banɛ wä kä quarter mi jadid. New quarter wä kɔn thi̱n, ɛ quarter mi ca lar ɛn ɣöö mat cieŋ ro̱o̱ nhial kɛnɛ piny. Mat cieŋ ro̱o̱ nhial kɛnɛ piny, ca lar ɛ Kritho kä Pilipai kɛnɛ Kolosi. Kritho kä Pilipai kɛnɛ Kolosi. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn ca tuɔk kɛ cäät mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ pastor kä kɛl, mi ca kɔc yiɛn. Ɛnɔnɔ, pastor mɔ ca yiɛn kɛ duer mi kɛnɛ duer. Ni kɔn la yiɛn kɛ naath bä kɛ mi thil mi ca duer kɛn dɔ̱ŋ ca kɛ cäk kä. Pastor mɔ gua̱a̱th ca yiɛn thi̱n, cuɛ wä jek bä ni ɣöö ci Kuoth ɛ gol moc kɛ lat. Mi la lat rɛy thiec jiɛn ɛ cɛ wä thi̱n kɛ ɣöö cɛ naath cɛ kɛ wä ŋiɛc. Ala thop kɛ mäni communion ni bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ala bä cɛ jek ɛn ɣöö ci Kuoth la moc kɛ lat rɛy thiec jiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ sometime, ruac kɔn kɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö rɛy lat kä ɣöö mat kɛ cieŋ nhial kɛnɛ piny. Dee kɔn ɛ cik ɛ lat mi bɛc bɛc. Ɛnɔnɔ, ɛ lat mi bɛc bɛc. Ɛ lat mi bɛc kä Yecu in ca kulɛ nööŋ ɛ la link mi bi ro̱o̱ nhial kɛnɛ piny bɛ kä mat. Ro̱o̱ nhial lɛ gua̱a̱th mi thil dueer kɛnɛ nɛy ti ji̱ dueeri. La bɛ kɔn nɛy ti tekɛ dääk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ri̱ŋ kɛnɛ Yiëë matdiɛn ɛ mat mi bumbum. We can see ɛn ɣöö ɛn buɔ̱mdɔ bä, cɛ tuɔɔk bä rɛy lat ɛ ci Kuoth Nhial ɛ cɛ go̱o̱r bɛ ba̱ny jaak bä kɛ ɣöö lat in bumbum mi ŋäc kɔn ɛ ci Yecu ɛ ba̱ny jaak. Ɛ ɣöö cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö i̱ cɛ kɛ moc kɛ guk ɛn ɣöö ba ruac Kuɔth ba wä lat ɛ kɛn, ba wä lat do̱r diaal ɛ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac Kuɔth mi ka̱n ɛ liŋ ni dhɔr ɛ dap kɛ kɛ thi̱n, ba wä liŋ di rɛy do̱r diaal tin kɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bä cikɛ cuuc rɛy lat mi cɔal kɛ lat Kuɔth ɛmɛ, ni kɛ jaak ɛmɛ, nɛy ti ŋot kɛ ja̱l ruac Kuɔth kɛ bä kɛn ɛn walɛ. Ɛn ɣöö tekɛ rɛy cuuc mi di̱i̱t. Sometime dee dak kuan dee te thi̱n. Sometime dee lo̱k ruac bä dee te thi̱n. Kɛ ti ŋuan diaal tin jekɛ kɛn la rik. Ɛn walɛ mɛ ca kɔn thi̱n ɣöö ji̱n tekɛ lat mi ci kɔc jekɛ lat mi bumbum, lat mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ lätni. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ ruac Kuɔth ɛ wa ŋi̱i̱c kɔn ɛ ɣöö thilɛ lat mi bum rɛy lätni diaal in ci Kuoth Nhial kɛ ka̱m kɔn. So mɛni lat ɛmɛ lat Kuɔth ɛ ca kɔn cɔal thi̱nɛ. Ɛ wa lat mi gɔaa. Ram kɛl mi ci jekɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Monday lesson ku kɔn ruac thi̱n. Ɛ ram mi cɔal kɛ Paul. Paul kä Monday ruacɛ kɛ ɣöö Paul ca yiɛn kɛ kalamcini kɛ dee kɛ cɔl i̱ getni, depending kä gua̱a̱th pi̱th thi̱n ro̱l nath. So dee kɛ cɔl kɛ get ti la yiɛn kɛnɛ te nath kiɛ kɛ kalamcini. So kiɛ ciik ti la yiɛn kɛnɛ nath. So Paul ɛ wa ca yiɛn ni kä ti nyin ŋuan, ca duey ni kä ti nyin ŋuan, ca moc buɔt ni kä ti nyin ŋuan kɛ jäl ruac Kuɔth ikä. Wa kä gua̱a̱th dɔ̱ŋ dee kɔn la thi̱n gua̱a̱th tekɛ Macedonia. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Paul mɛ nan go̱rɛ ɣöö derɛ wee kɛ mëë naŋ ruac Kuɔth kä Asia Minor. But ci Yiëë Kuɔth ɛ wee no̱o̱ŋ läk kɛ wäär. Tekɛ wut kɛl mi tekɛ Macedonia mi wɛt jɛ mi jiök jɛ ni ɣöö go̱o̱r ni ji̱ lɔ̱ŋ kä Macedonia. Ɛn jɛn mi yet kɛ nɔ cuɛ gua̱a̱th in wee thi̱n cuɛ päl cuɛ go̱o̱r bɛ wä kä Macedonia. Ro̱l kɛl i̱ cɛ wä thi̱n kä Macedonia ɛ ro̱l mi di̱i̱t. Ce̱tkɛ mɔ dee wä dɔ̱ŋ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Dee ku jay ni dhɔl kɛl ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä, either ro̱l ka jaak kiɛ ro̱l ji̱, kiɛ ro̱l lɔkä. A gua̱a̱th in cɛ wä jay cɛ dhɔr mi cɔal kɛ Philippi. Philippi dee kɔn ɛ jek ɛn ɣöö ka̱n lur ɛ gɔaa thi̱n ni cäŋ ni min, kɛ sometime dee kɔn ɛ lar ɣöö mi ji̱ kɔn rik ti bɛc bɛc rɛy lat kɛ dɔ̱ŋ ci nyɛn in ci Kuoth Nhial ɛ lar. Ci nyɛn ɛnɔnɔ. Paul gua̱a̱th ɛmɛ Yiëë Kuɔth cɔl jɛ mɔn ɣöö bɛ ben dhɔr in cɔal i̱ Macedonia. But guɛcni jɛ kä lat ja̱a̱n i̱ cok kɛ 16. Ka̱n lur ɛ gɔaa. Ca wä lur kɛ duec mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee jɛ cu lar wen ɣöö nɛmɛ kɛnɛ rɔɔdɛ luɔt. Dee cu go̱o̱r bɛ wä gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Lat ja̱a̱n i̱ cok kɛ 16. Banɛ kuɛn kä verse 16 ɛ wä kä 25. Guɛcni min ci tuɔɔk. Verse 16 ca lar kɛ cäŋ kɛl mëë wakɔ guäth palä. Cua kɔ rom kɛ nyam mi kuany mi tekɛ yiëë mi jiääk, mi maar ŋɔaani ti jɔc. Kä no̱ŋɛ ji̱kɛ riaŋ kɛ kui̱ latdɛ kɛ ŋɔaani ti bi ben. Kä cuɛ kɔ kɛ Puɔl guɔ̱ɔ̱r. Kä rualɛ wee i̱ kɛn wutni ti̱ti̱ kɛ jaak kua̱r, kɛ jaak Kuɔth Nhial in di̱t ni jɛn tin lat kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱p känä. Kä cuɛ nɛmɛ la̱t kɛ kɛ ni̱n ti ŋuan, kä cu Puɔl gaak ɛlɔ̱ŋ, kä cuɛ rɔ riet jɛ, kä cuɛ yiëëk in jiääk in jiök, cuɛ yiëëk in jiääk jiök i̱, ɛn jiök ɛ ji̱ kɛ ciöt Yecu Kritho i̱ bɛ raar kä jɛ. Kä cuɛ ben raar kä jɛ kɛ jɛn thaak ɛmɔ. Kɛ ɣöö kui̱ thaakdan mëë ci tuɔɔk mi ci wee kueni wä mäni verse 25 rɛy gua̱th ɛmɔ. Cu ram mi la lät, mi la kuäär nyam ɛ tɔt ɛmɔ kɛ ɣöö marɛ la marɛ ni ŋɔak, cɛ ŋɔak mar baaŋ, la marɛ ŋɔak kä ba moc kɛ yio̱w. So mëë cɛ jek ɛn ɣöö ci yio̱w kɛ jek ɛ jiɛɛn kɛ ɣöö ca yiëëk in la mar ŋɔak puɔ̱ny nyam mɔ ca jakä jiɛɛn. Cuɛ go̱o̱rɛ bɛ rɛk kɛn liw bɛ com kɛ ɣöö bikɛ Puɔl, ba Puɔl ba wä gɔany kɛn kɛn nɛy tin jäl kɛ kɛɛl. Cu kɛn Puɔl wä gɔany, kä cua Puɔl cua duec rɛy nath, kä cua wä lath duel yieenkä. Ɛnɔnɔ, cua wä lath duel yieenkä. So mä kac kɔn kä 22 ɛ wä kä 24 cɛ lar cɛ wä kä cu buɔ̱n rɔ mat kä mak kɛ kɛ, kä cu ji̱ luɔk bieynikiɛn rɛt. Kä cu kɛ jɛ lat ɛn ɣöö ba kɛ duec kɛ kɛn. Kä kɛ kɔr kä mëë ci kɛ kɔ duec ɛlɔ̱ŋ, cua kɛ yuɔr luaak yieenä, kä cua lat, kä cua lät yien, cua lat yien ɛn ɣöö i̱ bɛ kɛ yiɛn ɛ gɔaa. Kɛ guuridɛ kɛ ruac ɛmɛ, cuɛ kɛ lath duëël yieenä in te ni rɛy ci, kä cuɛ cio̱kiɛn gak kɛ jɛn. Gak jiɛn ɛmɛ la po la tekɛ jiɛn ti la te ca yiɛn te kua la yian kɛnɛ ciök na ba kɛ kulɛ gäk kɛ thɔpla, kɛ ba kɛ gäk kɛ bul kɛ can ɣöö thilɛ ti ci rɔɔdu bä la wany. Ci rɔɔdu ci bä la jiɛn, so cär kɛn kɛ geni, kɛn dee ca lat kä nath ɛ Puɔl ɛn tɔ. So nyin luɔrɛ ca wä luɔrɛ jɛ dhɔrɛ ci Kuoth Nhial mëë ci Yiëë Kuɔth ɛ cual thi̱n ɣöö dee ruac Kuɔth dee wä lat thi̱n. Kä ciɛ gua̱a̱th mɔ kärɔa ca Puɔl duec thi̱n ɔ. Cɛ ruac kä ti nyin ŋuan kä ji̱ Korinth cio̱k 2 bäth 6 cɛ lar, cɛ wee ca duec kä ca yiɛn, kä cɛ cuuc bä rɛy lat, cɛ tekɛ ni̱n ti kän rɔ luäŋ kɛ ni̱n thi̱n, kä cɛ ca dee näk ɛ buɔth. Ɛnɔnɔ. Kä Second Corinthians 2 dɔ bä, cio̱k 11 bäth kɛ 43. Cɛ lar ɛn ɣöö mi ɛ ɣöö ɛ lat, ɛ raan lat Kua̱r ni Yecu cɛ wä ɣän bä, ɛ cäŋ ruacɛ ce̱tkɛ yɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ, dee lar i̱ ɛ ɣän lät min leny ni kɛ. Kɛ ɣöö ɣän ca yian kä ca duec ni kä nyin ŋuan kɛ duec mi ca kɛ kuɛn. Ɛ ca dee näk bä. Ɛnɔnɔ. Latdɛ ni rik tin cɛ ret kɛ kui̱dɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ Puɔl bä ca lar ca yiɛn kä Jerusalem bä. Kɛ gua̱a̱th mɔ tɔt gua̱a̱th ɛ kual ɛ go̱o̱r ba wä naŋ dhɔr in ca lɛ Caesarea. Mɛ ruac kɔn kɛ kui̱ Puɔl gua̱a̱th mɛ kɛ jɛ mɛ ɣöö di. Warɛgani ti ci Puɔl kɛ gɔ̱r ti te mɛ ti bi kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛn kuɔtɔrɛ mɛ kɛɛliw ti. Gɔ̱r Puɔl kɛ rɛy yieen kä. Tekɛ thiec jɛn. Mi luɔt ni ɣöö sometime ɛ cäŋ ti kɔn rɛy riŋni cɛ luɔt ni ɣöö ci la̱t Kuɔth cɛ cuɔ̱ŋ cɛ pastor in canɛ liŋ mi da̱a̱n ɣöö cɛ ruac Kuɔth cɛ wä la̱t kɛ thiec jɛn. Gua̱a̱th in ca yiɛn thi̱n kän ruac Kuɔth känɛ cuɔ̱ŋ. Mäni Puɔl bä gua̱a̱th mɛ tekɛ dit kɛl mi la nhɔk kɛ lɔ̱ŋ mɛ mɔ dit mɔ cakɛ Black Negroes. Kan ram mi cak dit mɔ kan ciötdɛ kan la̱th thi̱n, but ɛ dit kɛl mi la nhɔk kɛ lɔ̱ŋ rɛy din. Dit la lar ɛ give me that old time religion. I think dee nɛy ti ŋuan la nhɔk kɛ jɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Dit mɔ la wee tiɛm ni kä ket ket kɛ Puɔl kɛnɛ Silas gua̱a̱th tekɛ duel yieen kä. Yieen ca yieen kä jɛn Philippi ca kɛ jɛ kä thi̱n mɛ ca kɛ yieen thi̱n. Cu kɛn wä kɛt kɛ dit kä cu Kuoth cuɛ luaŋdɛ mi di̱i̱t cuɛ nyuɔ̱th. Dit la lar yɛ give me that old time religion, give me that old time religion. It was good enough for me. It was good for Paul and Silas. It was good for Paul and Silas. It was good for Paul and Silas. I mean, it nyuth ji̱ ɛn ɣöö buɔ̱m Kuɔth sometime ci kɔn Kuoth liak kɛ ɣöö ti kɔn rɛy tɛth kä lɔaac kärɔa. Dee Kuoth bɛ dee lɛn la liak bä gua̱a̱th in ti naath rɛy riŋni. And it was good. Gɔaa cuɛ gɔaa kɛ Puɔl ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ Silas kɛ ɣöö mëë ca Kuoth ca kɛ liak kɛ kɛn. Cu Kuoth Nhial cuɛ buɔ̱m ni cuɛ nyuɔ̱ɔ̱r rɛy duel yieen kɛ mëë tekɛ thi̱n. Kä lɛ te ni tiali banɛ kuɛn kɛ päth jɔk ti̱ti̱ ɛ wa gɔ̱r Puɔl kɛ ŋotdɛ tɛɛrɛ ŋukä tɛɛrɛ yieenkä. So mi luɔt ni ɣöö dämɛ dee kɔn ɛ lar ɛ thiak ɛn ɣöö thilɛ mi bi kɔn ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ kä latdan kɛ ruac Kuɔth. Puɔl ɛ jɛn gua̱th in ŋuan din ca yiɛn thi̱n tɔmɔ ca yiɛn kä Rom. Ca lath dhɔr wut kä mi cɔal Ignatius wut mi mɔ Christian. Jɛn gua̱th dɔ̱ŋ ca wä yiɛn thi̱n dhɔr kä Rom. Gua̱th mi. But gua̱th mɛn dee ni jɛ lar mi kuën kɔn kä ji̱ Korinth 2 dee cio̱k 4. Cio̱k 4 bäth 12 cɛ lar ɛn ɣöö, but we have in this treasure an earthen vessel, so that the surpassing greatness of the power will be of God and from ourselves. We are afflicted in every way, but not crushed, perplexed, but not despairing, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed, always carrying about the body of the dying of Christ, so that the life of Christ also may be manifested in our body. For we who live are constantly being delivered over to death for Jesus' sake, so that the life of Jesus also may be manifested in our mortal flesh, so death works in us, but life in you. Paul guam ruacɛ kɛ kui̱ rik ni tin diaal in cɛ ret thin kä dee kɔn ret kɛ jɛ kɛ kui̱ lat in ca kɔn cɔal thin. Guam mɛn ɛ cɛk dee kɔn a lat in ɣöö ɛ cäŋ bɛc tek cɛ ŋu, cɛ mɛ ci Paul a lar guam ɛ, ɛ cäŋ bɛc tek cɛ ŋu. Kɛnɛ Paul jakä ɣöö dɔ̱ŋ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ rɛy lat ɛ ci Kuoth Nhial ɛ cɔal thi̱n. Thilɛ ji̱ thi̱ji̱n mi ci ɛ pen lat ruac Kuɔth. Kä thilɛ buɔth mi ci ɛ pen lat ruac Kuɔth. Thilɛ duey mi ci ɛ pen lat ruac Kuɔth. Ɛnɔnɔ. Kä thilɛ yieen mi ci ɛ pen lat ruac Kuɔth mi mɔ jɛn thi̱ji̱n bä. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɛn gɔ̱ jɛn gua̱a̱th in cup Paul kɔn ɛ gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö Paul cɛ la guic ni cuɔ̱cdɛ. Ɛ wa guic ni lat in gɔaa in ci Kuoth Nhial a ka̱m yɛ. Ɣöö guic yɛn Paul ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛ baŋ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci Kuoth Nhial ɛ mɛk rɛy nɛy ni diaal ɛn ɣöö bɛ ruac Kuɔth ɛ bɛ kɛ nööŋ jur nɔmɔ kɛl mi la jak lɔcdɛ kɛ tɛth ɛn ɣöö i̱ bɛ tekɛ kuay te derɛ wä ka̱m raar ɛ juri te dee wä cuɔ̱ŋ ala ti ca luɛl kɛ riɛm Jesus. Nɔmɔ jakä lɔc Paul kɛ tɛth. Ɛn jɛ nɔmɔ la guic Paul ɛn jɛ mɔ kä ɛn jɛ nɔmɔ dee kɔn nɛy diaal ala ruac Kuɔth dee ni guic ni jɛ tɔ. Ci raan dee guic ni cuɔ̱c kɛ buɔth kɛ dak ŋɔaani. Dee guic ni ɣöö lat in latdɛ lat mi bi tekɛ kuay cäŋ mi la pur gua̱n kakä mɔ. Kiɛ la pi̱th raan kɛ jiɛn kɛ ɣöö ba dee kɛ ba kɛ ben cam anɛy ti kɔŋ run. Ɛn jɛ nɔmɔ la tɛth lɔc Paul mi rudɛ ni rik diaal tin ret kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Gua̱th mɛnɛ dee ni jek ɛn ɣöö i̱ Paul ciɛ lar rɛy nyuɔ̱nä dan kɛɛliw, thilɛ mi ro̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kɔn jakä ɣöö i̱ derɛ kɔn woc rɛy lat in ci Kuoth Nhial in cɛ col kɔn. Ɛnɔnɔ. Banɛ nan wä rep kɛ lesson in te kɔŋ, but introduction in kämɛ kɔn walɛ nyɛ lesson ɛmɛ ɛn jɛn ɣöö canɛ wä kuën kä bok Philippi kɛnɛ bok ji̱ Kolosi. Kä canɛ yiëë Kuɔth ŋi̱i̱c kɔn ɛ gɔaa kɛ ciaŋ in ci Paul ret kɛ jɛ rɛy cucä min cɛ ret kɛ jɛ kä cɛ ŋot kɛ mi guurɛ lat kua̱rɛ kä ɣöö dɔ̱ŋ ɛ bɛ cuɔp. Kuoth Nhial poth kɔn kä yiëë Kuɔth bo̱o̱th kɔn rɛy ni̱ni ti̱ti̱. Palnɛ Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱di̱n cakɛ ji̱ luɔ̱c tɛth lɔaac kɛ ŋi̱i̱c in gɔaa ɛn bi nɛy naŋ thi̱n gua̱di̱n kɛ kui̱ bɔŋni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Ɛn ɣöö dee nɛy mat in ca mat dee nhial kɛnɛ piny ɛ Yecu kɛ riɛmdɛ kɛ lia̱a̱k in ci li̱w jɛ wi̱c jiaath. Mɛ nɛy diaal i̱ ben cuuc gua̱di̱n kɛ ɣöö ba ruac ɛmɛ bɛ cop kɛ nɛy diaal. Tini kɛɛl ɛ kɔ gua̱di̱n kä jakni kɔ bä kɛ lat ruacdu ŋi̱i̱cni kɔ kɛ ruacdu. Kɛ ɣöö dee nɛy dee kɔŋ bä dee nɛy kɛ lɛ cop cɛn kɛ mëë ca nɛy cop kɛ nɛy dee ca nɛy cop. Bi nɛy bo̱th kɛ bi te kɛɛl ɛ kɔ ba ŋa̱ diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ cotdu kɛ cot Gatdu mi la kuäärä. Amen.